Жалмухамед... Берцухал қазірше. Аршабулда ертіш, және гол! Жереми Манзорро! Екі кездесуде де міне дәл осы ойыншы көзге түсіп отыр. Тамаша қаршабулға шығып кеткен қонақтар қазір бірінші болып осы кездесуде Мокиннің қақпасынан саңылау тапты. Қазір Александр Соколенконы да қалай қатты қуанғанын көрдіңіздер бұл голға. Өйткені Астана дейді команда Соколенко үшін, Паракульгов үшін бір команда. Осы команда қарсы мықты ойнап келеді бұл жігіттер. Оның себебі өздеріңіз де жақсы білесіздер. Қазір міне жалғыз Шомко бұл жерде қорғаныста қалып қойды. Және Мингазов тағы да әдемі пас берген. Есеп енді 1-0, қонақтар алда. Манзорро қайрат қақпасына да гол соқты. Енді міне екінші кездесу қатарынан Астанаға да гол соғып есеп ашып отыр. Бірінші таймда осылайша